Ubomi bentwazana ebinekamva eliqaqambileyo buqhawulwe msinya. Abafundi kunye nemibutho yasekuhlaleni babambe umngcelele bememelela isigwebo esiqatha. Esi sehlo sokubulawa kukaNosicelo sothuse ilizwe lonke. Abafundi bathi umenzi wobo bubi makahlawuliswe. Ngokubuhlungu sisi-student asikwazi ukuphola but ixesha ngokuhamba kwexesha sizawuhamba sihambe siphole wena msasazi wam. And akho nto intle okwalo mzuzu ngoba sikayamkeli, asikwazi uyamkela into enje. Ityala limiselwe umhla wama-28 kuSeptemba. Ukanti igunya-bantu lezotshutshiso lithi linamangqina asele eze ngaphambili. Si-confident nge-case yethu, sinazo ii-witnesses ezayibonayo le bag with the body parts inside. Ukhona kunye nomnye usisi oneminyaka eyi-24 naye oyi-witness owabonayo lo mfana uthi wabona lo mfana ephuma nazo ezi bags kule ndawo bebehlala kuye kunye no-deceased apha eQuigny eMonti. So we do have nasinayo ne-confession yalo mfana esitsho into yobana ewe vuma into yobana umbulele. Ukubulawa kukaNosicelo kuveze ingxoxo ngakumaphulo ajongene nokulwa ubundlobongela obujoliswe kumanina. Lo mfana xa simamele kuthiwa uyonke le nto uyenzile ekubonakalisa ubana ndiyabona bebeyicwangcisile. Loo nto isibonisa into ethi kusekude apho siyakhona singamadoda, kodwa asizukuyeka ukuthetha. Sizawuqokelelana singamadoda siqiniseke into yokuba i-gender-based violence asifuni ukuyibona apho sikhoyo. Iyunivesithi iza kubamba inkonzo yesikhumbuzo sikaNosicelo ngoLwesithathu. Ndinguluba Balodada, kwiindaba ze-SABC eMonti.